Et si je te disais qu'on vient de trouver un moyen de rajeunir toutes tes cellules de 30 ans, et ce, grâce à l'IA. On peut aujourd'hui reprogrammer la totalité de tes cellules pour la ramener à son état de jeunesse, c'est-à-dire autour de 20 ans. Sur la corde d'un temps fractal où brûlent mes pensées vagabondes, je reviens d'un ciel éclaté, mes pupilles dilatées d'ondes, dans mes veines des constellations, l'éther coule en spirale, et je crie que tout est possible, que la nature est l'arche vitale. J'ai vu des cités de quartz où l'altruisme se décline en loi, des mains qui soignent sans profit, des yeux qui partagent sans foi. Les ressources coulent comme l'eau, chaque goutte un don d'équilibre, et l'argent se dissout en poussière, remplacé par l'élan libre. Les IA tissent des réseaux comme des mycéliums de lumière. Elles guident sans dominer, réparent l'humain et la terre entière. Les enfants adoptés deviennent étoiles, les parents des constellations. La filiation se réinvente loin du sang, proche de l'intention. Dans le vertige des psychés, j'ai vu l'homme se dresser sans chaîne, rajeunir ses cellules, réparer ses gènes, guérir ses peines. Un monde où la démographie se pense, où la raison s'invite, où l'on devient parent par choix, formé à l'amour qui s'éduque et s'écrit. J'ai vu des armées dissoutes en alliance stellaire, des frontières fondre dans l'air comme des mirages éphémères, les métiers remplacés par l'art, la science et l'âme en fusion. Un revenu universel qui libère chaque vocation. Mais sur la planète laboratoire, chaque pays tourne en rond, inventant seul des merveilles qu'il cache au lieu de faire don. J'ai hurlé dans le vide, copié ce qui marche, adapter le mieux. Mais l'ego des nations murmure je veux, là où l'humanité crie nous deux. Pourtant l'équilibre est partout, dans les racines, dans l'air, dans la mer. La nature enseigne sans dogme, son école est l'univers, et nous détruisons ses remèdes en arrachant les forêts, ignorant que sous nos pieds dort peut-être le vaccin parfait. Il existe 5 oracles qu'aucune armée ne peut briser, des jugements cosmiques qu'aucune prière ne saurait détourner. Un vide quantique peut s'effondrer, abolir la matière. Un rayon gamma peut foudroyer la terre entière. Un trou noir errant pourrait happer nos soleils, un effacement soudain clore nos merveilles. Et si tout n'était qu'une simulation fragile, un simple bouton pourrait réduire nos vies à l'inutile. Pourtant loin de ces fatalités qui échappent à nos mains, il reste des menaces que l'unité humaine
s'éteindre demain. Mais l'homme préfère s'égorger dans des tranchées cruelles, s'acharner sur des enfants, bâtir des prisons formelles. Au lieu de forger des vaisseaux pour franchir les étoiles, il consume ses forces dans des querelles bancales. Le climat s'asphyxie, les océans s'empoisonnent, les forêts se déchirent tandis que les canons résonnent. Quelle ironie d'avoir les clés pour transcender la mort et de les troquer contre des sceptres d'or. Unis nous pourrions prévenir pandémie et fléaux, mais divisés nous bâtissons nos tombeaux. J'ai vu des visages d'hommes et de femmes dispersés comme des îles, des âmes belles au milieu du tumulte, lucides et fragiles. Une nation invisible sans drapeau ni chef, des pompiers, des poètes, des flics intègres, des cœurs sans trêve, tous différents mais reliés par un même feu secret. Ce feu qui dit nous pouvons faire mieux, sans haine ni regret. Et je marche parmi eux comme un funambule incandescent, criant que l'Éden n'est pas perdu, il est en germe sous nos dents. Chansons de chair et de son, je peins mes mots en riff de guitare, en éclat d'éon. Je n'ai plus à réveiller, seulement incarner, car la lumière attire d'elle-même ceux qui veulent avancer. Si je brûle, c'est d'amour pour ce monde cabossé.